Pernah dengar suara kayak gini di bagian belakang motor waktu lagi jalan lumayan kencang? Coba cek bagian ini deh. Nah, bener banget, namanya rasio transmisi. Iya, bekas ya. Selain karena umur, rasio ini bisa cepat aus karena oli gardan yang enggak pernah diganti. Satu-satunya solusi adalah pergantian rasio yang harganya lumayan mahal. Jadi, pilih mana, ganti oli gardan atau langsung ganti rasio? Coba tulis di kolom komentar.